everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকৈ test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে so সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু mains guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰতো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজিৰ আমাৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰোঁ আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা climate change impact on families এটা significant topic হয় mains perspective আমি যদি চাও GS paper 3 হুদিব পাৰে লগতে GS paper 4 ethics টো হুদি দিব পাৰে plus GS paper 5 আসাম issues হুদাও যথেষ্টখিনি probability থাকে অলৰাইট সো যোৱা বছৰ আমি যত ভাবিছিলো লাইফ মিশন হয়তো হুদিব GS paper 3 but আমি দেখিলো GS paper 5 ৰ হুদিছে দেখিছে সো আমি গুটি টপিকস সমূহ বিশেষকৈ আসাম ট্ৰিবিউনত আহা এডিটৰিয়েলস সমূহ আমি এটা হলিস্টিক দৃষ্টিৰে চাব লাগিব যে হয়তো GS পেপাৰ 3 টো হুদিব পাৰে GS পেপাৰ 4 টো হুদিব পাৰে বা 5 টো হুদিব পাৰে ঠিক আছে অলৰাইট সো ফাৰ্স্ট আমি এসেন্স টো বুজো যে এই আৰ্টিকেলটো যেটো আহিলে আসাম ট্ৰিবিউনত ইয়াত কি কথানো ইয়াত উদঙাই দিছে সো বেসিক্যালি ইয়াত ডিসকাস কৰিছে যে ফ্যামিলি কেনেকুৱা এটা ক্ৰিটিক্যাল ৰোল থাকে ইন অৰ্ডাৰ টু এড্ৰেছ দি ক্লাইমেট চেঞ্জ আৰু ফ্যামিলি সকলে কিমানখিনি ভুক্তভোগী হৈ আছে উইথ ৰেসপেক্ট টু ক্লাইমেট চেঞ্জ ৰাইট সো কি actions লব পাৰে families etc সো হেখিনি কথা ইয়া ডিসকাস কৰিছে খুব ভাল এটা টপিক মেইনস পার্সপেক্টিভও ইম্পর্টেন্ট হয় অলরাইট সো ফার্স্ট আমি বুজিম role of families in addressing climate change so families are recognized as foundational to society providing love support education and sense of community right so এটা পৰিয়ালত যেহেতু হে লোকসমূহ থাকে right সৰু ল'ৰা-ছোৱালী থাকে সো সৰু পাই তেওঁলোকক যেটো লাভ বা সাপোৰ্ট যিখিনি এডুকেশন দিয়া হয় বা ঘৰখনত কেনেকুৱা চলি আছে বেছিকে প্লাষ্টিকস যদি ইউজ কৰি থাকে সৰু ল'ৰা-ছোৱালীটো মনটো তেনেকৈ শেপ লৈ লয় ৰাইট একোডাই এটো ললেনো কি হ'ব বাট সৰু পাই আমি যদি তেওঁলোকক এডুকেট কৰো যে এনে পানীখিনি নষ্ট কৰিব নালাগে বা আমি ভাল বস্তুখিনি অৰ্গেনিক বস্তু লব লাগে ইকো ফ্ৰেন্ডলি সামগ্ৰী লব লাগে তো তেনেকৈ কি হয় হে সৰু ল'ৰা-ছোৱালী মনটো সৰু পাই হেতু মল্ড হৈ পৰে দেখিছে সো হেকানে কৈছো ফ্যামিলিজৰ ৰোলটো বহুত বেছি সিগনিফিকেন্ট হয় দ্বিতীয়তে the United States nations has emphasized the importance of families declaring the International Day of Families on 15 May আৰু হে অনুসৰি এই আৰ্টিকেলটো আসাম ট্ৰিবিউনত আহিছে so 15 May is declared as International Day of Families right so the celebration of this day highlights the role of families in shaping global development agendas especially regarding the climate change right so আমাৰ কিছুমান SDG goals থাকে বা তেনেকুৱা কিছুমান এজেন্ডাস সমূহ লৈ আনিছে right with regard to climate change হে ক্ষেত্ৰত families সকলৰ যথেষ্টখিনি ডাঙৰ কন্ট্ৰিবিউশন আছে right ডাঙৰ ৰোল তেওঁলোকে প্লে কৰে দেখিছে সো এইখিনি কথাও আমি ক'ব পাৰিম আৰু প্লাস এসে ৰিলেটেড কিবা টপিক আহিলো যদি এনেকুৱা climate change related থাকে তেতিয়া আমি এই পার্সপেক্টিভটো দাঙি ধৰিব পাৰিম so impact of climate change on families যদি আমি চাও যেহেতু মই কৈছো families সকলো বহুতখিনি ভুক্তভোগী হৈ আছে with respect to climate change so health risk এটা আহি পৰিছে
So climate change poses significant health risk to families, from the flood in Kerala to heat waves in Telangana and incidents of cloud burst in Himachal Pradesh. দেখিছে so আমাৰ ভাৰতত কিমানখিনি হেল্থ হাজাৰ্ডছ ইত্যাদি হৈ আছে যেহেতু এনেকুৱা ধৰণৰ নেচাৰেল ডিজাস্টাৰ হৈ আছে কিয় হৈ আছে ডিউ টু ক্লাইমেট চেঞ্জ ৰাইট আৰু আমাৰ অসমতো আমি দেখিছো ফ্ৰিকুৱেন্ট ফ্লাডছ আহিয়ে থাকে ৰাইট এটা যেহেতু বাৰিষা সিজন আৰম্ভ হ'ব আমাৰ অসমতো ফ্লাড সৃষ্টি হ'ব তাৰ ফলত কি হয় হিউম্যান লাইফটো বা হিউম্যান হেলথটো বহুতখিনি ইম্প্যাক্ট পৰে আৰু যোৱা বছৰ আমি দেখিছো যে হিট যেটো হিট ওয়েভছৰ ফলত বহুতৰ মৃত্যু হৈছে ৰাইট একেবাৰে হিট ষ্ট্ৰোক হৈ গৈছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ আমি ইনষ্টেন্সেস দেখিয়ে আছো right so the effect of climate change are acutely felt across diverse Indian landscape directly impacting family health দেখিছে so first and foremost আমি দেখিছো health family health যথেষ্টখিনি প্ৰভাৱ পেলাইছে climate change দ্বিতীয়তে forced migration so families may be forced to migrate due to the effect of climate change such as rising sea levels so it is যিসকল coastal areas ত আছিল right so ইয়াত যেহেতু বাৰে বাৰে আমি দেখিছো climate change ৰ ফলত যেটো rising sea levels হৈ গৈছে right so পানীখিনি যেটো level to বেছি আপ হৈ গৈছে তাৰ ফলত বহুতখিনি coastal regions ডুবি গৈছে হয়দে আৰু কিছুমান small islands আছে হেখিনিটো নাথাকিব by 2030 নাইকিয়া হৈ যাব বুলি কৈছে সো তাৰ ফলত কি হ'ব তাত থকা লোকসকল যাব কত ৰাইট হেতু মাইগ্ৰেশন ফোর্স মাইগ্ৰেশন যাব নিবিচাইলো যাব লগা হৈছে হয়নে লগতে কি হৈছে ডিজাৰ্টিফিকেশন এন্ড লস অফ এগ্ৰিকালচাৰ ল্যান্ড এনেকুৱাকে ড্ৰট হৈছে তাৰ ফলত মানুহে খেতি কৰিব পৰা নাই হয়নে সো এগ্ৰিকালচাৰ ল্যান্ডো নাইকিয়া হৈ পৰিছে So tar followed forced migration kora hoise displacement can disrupt family cohesion social networks and economic stability leading to further challenges and vulnerabilities dekhise so kiman besi challenges face kore trityote hoise financial instability so climate change can exacerbate the financial instability of families particularly those dependent on agriculture fishing and tourism industry dekhise bahut important so bahut khini amar economy এ এগ্ৰিকালচাৰ হক ফিশিং হক টুৰিজম ইন্ডাস্ট্ৰি হয় এইবিলাকৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি থাকে হয়নে সো যেহেতু ফিশিংৰ কাৰণে আমাৰ মাছৰ লাগে যেটা ইমান বেছি গৰম হৈ যায় ৰাইট হে একটো হল ফিশৰ যেটো প্ৰডাকশন কমি আহে হয়নে দ্বিতীয়তে এই ফিশিং কৰাত অসুবিধা হৈ পৰে বহুতখিনি ৰিজনস এসোসিয়েট হৈ থকাৰ কাৰণে যি সকল কমিউনিটিজ দে ৱে ডিপেন্ডেন্ট অন ফিশিং দে লষ্ট देयर লাইভলিহুড ৰাইট এগ্ৰিকালচাৰ আমি দেখিছো কৰিবই পৰা নাই আৰু মই এটা ডকুমেন্টাৰী চাইছো যত মানুহে এখন গাঁও তেওঁলোকে এই সল্ট ৰাইট সাগৰৰ পৰা নিমখ বনোৱাত হেটো লগত হে কামটোৰ লগত জড়িত কিন্তু তে ইমানে বেছি তাপমাত্ৰা বৃদ্ধি হৈছে ইমান বেছি টেম্পাৰেচাৰ হৈছে হেখিনি কাম কৰিবই পৰা নাই হে অন্তৰ তাৰ ফলত তেওঁলোকৰ গুটে লাইভলিহুডটো শেষ হৈ গৈছে দেখিছে সো কেনেকে এই climate change মানুহৰ লাইভলিহুডত আঘাত দিছে লগতে টুৰিজম ইন্ডাস্ট্ৰি হয়নে টুৰিজম ইন্ডাস্ট্ৰি যদি বেছি গৰম হয় বা ধৰক ফ্লাড আহি গৈছে ক্লাউড বাৰ্ষ্ট আহিছে মানুহে ভয় খাব কিয় যাব তাত হয়নে নিজৰ হেলথ বা নিজৰ লাইফটো ৰিস্ক লৈ সো এই টুৰিজম ইন্ডাস্ট্ৰিটো কিছুমান প্ৰভাৱ পেলাইছে so loss of livelihood damage to property increase healthcare expenditure can strain family finances impact socio economic development দেখিছে so healthcare যেতিয়া এনেকুৱা health risk ইত্যাদি আহি যায় হয়নে কাৰবা হয়তো হিট ষ্ট্ৰোক হৈ গৈছে বা এনেকুৱা ধৰণৰ আহি পৰে সো কি হল হেলথ এক্সপেন্ডিচাৰ বৃদ্ধি হ'ব ৰাইট সো হেখিনি এক্সপেন্স যদি বেলেগ কামত তেওঁলোকে ব্যৱহাৰ কৰিব পৰা গল হেতেন হেখিনি তেওঁলোকৰ আৰু গ্ৰোথ আৰু কিছুমান তেওঁলোকে প্ৰস্পাৰ কৰিব পাৰিলেহেঁতেন বাট হেখিনি এমাউন্ট গুছি গৈছে হেলথত ৰাইট হেলথৰ ক্ষেত্ৰত লগতে আউট অফ পকেট এক্সপেন্ডিচাৰো হৈ গৈছে তাৰ ফলত আমি দেখিছো ফাইনান্সিয়েল ইনষ্টেবিলিটি আহি পৰিছে দেখিছে তাৰপিছত আমি দেখিছো impact on well-being so environmental issues associated with climate change such as air and water pollution can adversely affect family well-being and quality of life দেখিছে so দিল্লীত আমি দেখি আছো তাত কিমান বেছি প্ৰদূষণ আছে তাৰ ফলত ৰেসপিৰেটৰি কিছুমান ডিজিজেস আহিছে in fact আমাৰ অসমত যদি আমি চাও দীপৰ বিল ৰাইট তাত যোৱা 2-3টা মান মা ধৰি দেখিছো গুটে যিমানখিনি জাবৰ আদি আছে হেখিনি জ্বলাই আছে সো তাৰ ফলত কি হৈছে ওচৰ পাজৰ থকা মানুহখিনি কেবে উখা নিখা লবই পৰা নাই ইমানে বেছি কষ্ট হৈছে হয়নে সো তাৰ ফলত কি হৈছে হেলথ হাজাৰ্ডছ সমূহ আহি গৈছে ৰাইট সো
Poor air quality can exacerbate respiratory condition, while water contamination can lead to waterborne illness and health problems. ঠিক আছে লগতে food and water scarcity to আছে. Climate change disrupt food and water availability, leading to food scarcity and water shortage in both rural and urban areas. Families dependent on agriculture may face crop failures, while urban households may experience water rationing, inadequate access to safe drinking water. In fact, আমি যদি চাও এই বছৰ বেংগালুৰুত তাত একেবাৰে পানী নাইকিয়া হৈ গ'ল, ৰাইট? কিমানখিনি water scarcity হৈ পৰিছে দেখিছে। সো কেনেকৈ এইবিলাক গোটেই প্ৰভাৱ পেলাইছে। এই ক্ষেত্ৰত we need for action, right? এটা serious need আহি পৰিছে for some actions. So climate change poses significant risk and challenges that require immediate attention and actions. So কি কৰিব পৰা যায়? Refocusing on sustainability. So families can play a crucial role in promoting sustainability across all socio-economic strata, right? So family আসলতে হাতত বহুত ডাঙৰ এটা role আছে to play in terms of refocusing on sustainability, right? Logote role of education. Education is a powerful tool for promoting sustainable practices and ecological responsibility, particularly among children. So ei khetrot ghorot jihetu teloke eta dhuniya foundation base eta pai, right? So tate nurture kora hoy, tate hikhini values homo teloke hike. So tar joti families hokole hikhini kotha hikabo pare, so upcoming generation to eta dhuniya mold loi ahibo, hoine? So they will think for the sustainability, right? So tate ami gom paisu je families or kiman dangor eta significant role ase. So kenokwa dhoroner actions families can take, right? So they can influence market trends, very important. So families have the power to influence market trends by making conscious choices about the products they purchase. Ei jiti ekebare consumer pura etu consume korim hetu nohoy, teloke jodi kisman conscious consumption কৰে, right? যে সেই প্ৰডাক্টটো ভাল হয় নে নহয়, ইকো ফ্ৰেন্ডলি হয় নে নহয়, right? এই প্লাষ্টিক ওলাইছে বুলি প্লাষ্টিক লৈ থাকিম, প্লাষ্টিকৰ বটলতে লৈ থাকিম হেতু নহয়, হয়নে? সো তেওঁলোকে যদি নিজৰ ইন্ডিভিজুৱেল লেভেলত ইকো ফ্ৰেন্ডলি প্ৰডাক্টস সমূহ যদি লয়, such as energy efficient appliance, organic foods, sustainability source goods, family can contribute to reducing environmental impact and promoting sustainable consumption practices. Very important. So market খন আসলে কাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰে? কনজিউমাৰ সকলৰ ওপৰত, ৰাইট? সো আমি যিখিনি ডিমান্ড কৰিম মাৰ্কেট খনো হেখিনি দিবলৈ চেষ্টা কৰিব। যদি আমি অকল আমাৰ সুবিধা অনুসৰি অকল প্লাষ্টিকৰ হে ক্যাৰি বেগস খিনি লবলৈ চেষ্টা কৰে, এই কিনো ঘৰৰ পৰা কঢ়িয়াই লৈ যাম, তাতে পাই যাম দেখোন, তেনেকুৱা যদি মানসিকতা থাকে, সো ঠিক আছে মাৰ্কেট খনো তেনেকৈ আনিবলৈ চেষ্টা কৰিব। বাট আমি যদি ঘৰৰ পৰা এটা জুটৰ বেগ, ৰাইট, বা কাপোৰৰ বেগ ইত্যাদি লৈ যাওঁ, অকমান যদি ৰেসপন্সিবল হওঁ, কিমানো সময় যাব, ৰাইট? সেই ক্ষেত্ৰত মাৰ্কেটটো তেনেকৈ ডেভিয়েট হৈ যাব। মাৰ্কেট খনো ঠিক তেনেধৰণে এলাইন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব, ৰাইট, যাতে আপোনালোকে সাস্টেইনেবলি বস্তুখিনি ল'ব পাৰে, ৰাইট? মাইণ্ডফুল কনজাম্পশন ক'ব পাৰে, দেখিছে? সো ফ্যামিলি হাতত ডাঙৰ ৰোল থাকে ইন অৰ্ডাৰ টু ইনফ্লুৱেঞ্চ দি মাৰ্কেট ট্ৰেন্ডস। দ্বিতীয়তে adopt innovative agriculture practices. So in Indian context, families are actively adopting innovative agriculture practices to mitigate the impact of climate change on food security and livestock, right? Livelihood. So this includes using drought resistant crop varieties. Ami dekhisu millets, ami bahut khini eta trust di asu, right? Aru ohomoto ami dekhisu drought resistant kisuman paddy homo anise, hoine? So this implementing rainwater harvesting techniques very important, right? And practicing sustainable land management. So agriculture ক্ষেত্ৰত যদি families সকলে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰেক্টিছ সমূহ এডপ্ট কৰে, তেতিয়া যথেষ্টখিনি ফল দেখা পোৱা যাব। তাৰপিছত participate in community driven initiatives. So families are increasingly participating in community driven initiative aimed at combating climate change and promoting sustainability. This can include local environmental groups participating in tree planting campaigns. দেখিছে আমাৰ যেনেকৈ অমৃত বৃক্ষ আন্দোলন কৰা হৈছে, right? So এইখিনি কথা আমি এক্সাম্পল সহ ক'ব পাৰিম, right? So integrate traditional knowledge with modern practices. So traditional knowledge passed down with generation can complement modern sustainability practice and inform strategies for environmental stewardship. So for example, traditional method of rainwater harvesting such as building check dams and contour trenches can help replenish groundwater and mitigate the effect of drought. দেখিছে? So এইখিনি actions families সকলে ল'ব পাৰে, এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰো, all right?
So ইয়াত এটা কনক্লুজন দিয়া হৈছিলে যদি এনেকুৱা প্ৰশ্ন হতে এইখিনি কথা আপোনালোকে কনক্লুজনত ক'ব পাৰিব যে families are essential partners in the global fight against climate change দেখিছে খুব ধুনীয়া এষাৰ কথা কৈছে আমি এছেটো ইউজ কৰিব পাৰো So government, international leaders and individuals must support families in their effort towards environmental sustainability and resilience. So collaborative effort can transform the challenge of climate change into opportunity for progress and global collaboration. Alright? So এইটোৱে আছে এই এডিটৰিয়েলটো এটা এই টপিকটোৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি এটা মেইনছ পাৰ্সপেক্টিভ প্ৰশ্ন লৈ অনা হৈছে কাইলৈ কোৱেশ্চনটো অ্যাটেম্প কৰিব 15 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন হয় উইদিন 250 ওয়াৰ্ডছ আপোনালোকে প্ৰেক্টিছ কৰিব পাৰে মুভিং ফৰৱাৰ্ড আমাৰ নেক্সট টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দু পৰা নিসাৰ স্যাটেলাইট এই টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে জিএস পেপাৰ 3 সায়েন্স এণ্ড টেক লগতে আমি বহুতত এই নিসাৰ স্যাটেলাইটৰ কথা মেনশন কৰিব পাৰিম ৰাইট কোড কৰিব পাৰিম আমাৰ নেক্সট স্লাইডত বুজিম সো ফাৰ্স্ট কাৰেন্ট কনটেক্সটটো বুজি লও ৰিসেন্টলি the ISRO chairman S Somnath said that the NISAR satellite will be able to monitor tectonic movements accurately and can fully map Earth twice a month right so এইটো এটা খুব ইম্পৰ্টেন্ট এটা ফ্যাক্ট আমি গম পালো যে এতিয়া পা নিসাৰে প্ৰায় দুবাৰকৈ আৰ্থখন ম্যাপ কৰি থাকিব পাৰিব আৰু যেতিয়া দুবাৰকৈ এনেকে ম্যাপ কৰি থাকিব পাৰিব টেকটনিক মুভমেন্টছ খিনি গম পাব দ্যাট মিন্স যদি কিছুমান ন্যাচাৰাল ডিজাস্টাৰ ইত্যাদি আহিব পাৰে আমি আগতীয়াকে গম পাম ৰাইট আৰ্লি ওয়াৰ্নিং সিস্টেমত হেল্প কৰিব Alright, so about NISAR satellite silo, NISAR is an Earth observation satellite that stands for NASA ISRO synthetic aperture radar. দেখিছে so এটো হৈছে full form of NISAR. NASA ISRO synthetic aperture radar. আৰু ইয়াত আমাৰ নাসাও জড়িত হৈ আছে দেখিছে So it is jointly developed by National Aeronautics and Space Administration, that is NASA, an Indian space research organization under a partnership agreement signed in the year 2014. So it will be launched into the polar sun synchronous dawn-dusk orbit, and NISAR is the first satellite mission to collect radar data in 2 microwave bandwidth regions called the L-band and S-band. ঠিক আছে L-band আৰু S-band সহায় লৈ তেওঁলোকে এই স্যাটেলাইটটোৱে গুটে ডাটা সমূহ কালেক্ট কৰিব হেতু আৰু বেছি ডাইনামিক এণ্ড ৰবুষ্ট হ'ব ঠিক আছে একেবাৰে একুৰেট ডাটা প্ৰভাইড কৰিব পাৰিব সো the S band payload has been made by the ISRO and L band payload by the US alright okay দেখিছে সো এই ৰাডাৰটো থাকিব এই এন্টেনাটোৱে কি কৰিব এনেকুৱা গ্ৰাউণ্ড ব্লকত নিজৰ হে ফ্ৰিকোয়েন্সি ৰেডিও ফ্ৰিকোয়েন্সি ইত্যাদি পঠাব right L band আৰু S band so তেনেকে ইয়াত যে কিনো হৈছে টেকটনিক মুভমেন্টছ বিলাক তেওঁলোকে ডিটেক্ট কৰি থাকিব পাৰিব right so এটা মান্থত প্ৰায় দুবাৰকৈ তেওঁলোকে এই মনিটৰ কৰি থাকিব পাৰিব alright so monitoring of earth surface so NISAR system comprises a dual frequency fully polarimetric radar with an imaging swath greater than 150 miles imaging swath মানে চাও এয়া যে আছে এই যেটো এৰিয়াটো থাকিব ৰাইট কিমানখিনি এৰিয়া বা কিমানখিনি তেওঁলোকে মনিটৰ কৰি আছে এট ওয়ান টাইম এটা জায়গাত কিমানখিনি এৰিয়া তেওঁলোকে চাই আছে হেতু স্ৱাথ বুলি কয় ঠিক আছে সো 150 মাইলছ এটা টাইমত তেওঁলোকে চাব পাৰিব ৰাইট সো দিস ডিজাইন পারমিটস কমপ্লিট গ্লোবাল কভারেজ এভৰি 12 ডেজ 12 দিনৰ মূৰে মূৰে হে গুটে এৰিয়াখিনি তেওঁলোকে মনিটৰ কৰি থাকিব পাৰিব ৰাইট হেকাৰণে আমি কৈছো এটা মাহত দুমাৰকৈ চাব পাৰিব allowing researchers to create time series interferometric imagery and systematic map the changing surface of earth and it can monitor various aspects in high resolution দেখিছে high resolution দেখা পোৱা যাব so after a 90-day commissioning period the mission will conduct a minimum 3 full years of science operation with L-band radar to satisfy NASA's requirement and ISRO requires 5 years of operation with the S-band radar ঠিক আছে যেহেতু কৈছো নাসায়ে L-band টো উলিয়াইছে আৰু ইসৰোয়ে S-band টো উলিয়াইছে ঠিক আছে alright so objective of the mission যদি চাও NISAR can measure tectonic plate movements accurately দেখিছেনে accurately চাব so a lot of geological agriculture water related observation can be obtained from this satellite it can study the water stressing climate change related issues agriculture changes through patterns, yield, desertification, and continental movement precisely with respect to annual water cycle movements. So, it is a question regarding water stress,
right? Water availability কমি আহিছে by climate change ক্ষেত্ৰত বা এনেকুৱা natural disaster ক্ষেত্ৰতে হওক সেই ক্ষেত্ৰত আমি নিসাৰ মিছনৰ কথা ক'ব পাৰিম right যে কেনেকে early warning দি দিব আমাক আৰু আমাক কেনেকে cope up কৰিবলৈ help কৰিব right so NASA's data can help people worldwide better manage natural resources আমাৰ পানী সমূহ right সেইখিনি আমি কেনেকে resource খিনি ভালকে manage কৰিব পাৰো ইত্যাদি গোটেইখিনি data provide কৰিব and hazards দেখিছে so ইয়াত মই কৈছো আমি বিভিন্ন জায়গাত নিসাৰৰ কথা মেনশন কৰিব পাৰিম as well as providing information for scientists to better understand the effects and pace of climate change all right so this is the objective of the mission moving on to our next topic our next topic to লোৱা হৈছে PIB পৰা public expenditure in health sector এটা important topic হয় আমাক মেইনস পার্সপেক্টিভ যদি আমি চাও GS paper 2 হক বা GS paper 3 এনেকুৱা টপিক খুদিব পাৰে So current context to hoise union government spending on health has decreased post pandemic while states have continued to spend more right so union government of halor pa ami dekhisu jitu spend on health hobo lagisle etu decrease hoi ahise whereas states or khetro joti ami saw etu increase hoi ase right they are spending more so yar pa ami saw je ki kinu hoi ase so per capita public spending on health in India compared to other countries in 2021 joti ami saw ei black data kinu important so protectjon byakti amar bharatot amar central government e okol 25 rupees he allot korise right so per capita public spending hoi poise only 25 in India but amar usor bajore rajyo samuhot jodi saw ba Bhutanor kothai saw 2.5 times hoy that of India dekise 69 rupees ke teoloke expend korise ba spend korise on health right so and more than India's while Sri Lanka's was 3 times more Sri Lanka dekhise 77 hoy Vietnam 74 in fact ami joti China kotha saw China most populous country hoy 363 rupees ke teoloke allot korise right so kisiman এনেকুৱা কথা হ'ব পাৰে যে ভাৰতৰ ইমান বেছি পপুলেশন হয় হেকনে per capita হৰু হৈ গৈছে বাট হে একেখিনি আমি গম পাও যে চাইনাৰ পপুলেশন বহুত বেছি হয় yet আমি দেখিছো চাইনা 363 ke per capita public spending kora hoise on health ঠিক আছে সো এইখিনি ডাটা ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিব যেটা হেলথ ৰিলেটেড কিবা প্ৰশ্ন hude তেতিয়া আমি এইখিনি ডাটা তাত সাবস্টেন্সিয়েট কৈ দিব পাৰি right so many BRICS nations spend 14 to 15 times more than India but ami dekhiso India jothesthokini kom hoi ase hoine aru ebla hoise social expenditure ami health by education spend koiboi lagibo titia he eta healthy capital form hobo right human capital assets homo form hobo joti bare bare ami health ot nasao out of pocket expenditure hoy bahut manu ami dekhiso poverty le nami ahe right so hetu eta hoi poise ami per capita public spending o kotha gom palu je only 25 rupees hoy in India all right okay so India's expenditure in healthcare joti saw decline in share of union so in the financial year 14 ami gom paisilu 3/4 75.9% of union spending on health was transferred to the states ঠিক আছে so 75.9% states hole transfer kori dia hoisile so by 2070 the share came down to little more than half 53.4% right 2017 sonot aru 2024 বৰ্ষত আমি দেখিছো এতিয়া আৰু কমি আহিছে 43% পৰ্যন্ত আহি গৈছে right so এটা বাজেট এস্টিমেটছ ৰ এখিনি কথা কোৱা হৈছে so the trend reflects increased centralization of financial resource on health a subject which largely falls within the domain of states right so health jitu hoy health segment hoise states or eta subject right so ek khetrot ami jo states ok jiman dibo lage tatke komai ahi ase so expenditure under national health mission joti ami saw the NHM it is an important component asile so ek khetra launch in the year 2005 was significant initiative by the union government to improve healthcare delivery and outcome across the country tothapiu NHM iman important hua sotteo ami dekhisu expenditure on the scheme has either stagnated or declined over the past 7 years jo 7 বছৰ আমি দেখিছো জিমানখিনি expenditure কৰা হৈছিল এটো stagnant হৈ আছে আৰু decline হৈ আছে over the past 7 years right ya দেখিছে 2013-14 চনৰ জিমান আছিল right so ya হৈছে states আৰু এয়া হৈছে union states ৰ আমি দেখিছো বাহি গৈ আছে এটা 0.96 পৰ্যন্ত আহিছে whereas আমি দেখিছো union government or fall of expanding to কমি আহিছে দেখিছে so এটো এখিনি দৰখাইছে
Alright, so concerns with low public expenditure on health joti ami sao inadequate health infrastructure and human resource jehetu iman kom expenditure hoi aise he khetrot low public spending has resulted in insufficient health infrastructure and human resource leading to slow improvements in key health indicators, right? Very important. Logote limited access to health services, so low public spending hampers accessibility to health services, particularly in rural area, right? Rural and remote areas where infrastructure is already lacking. So a khetor urban rural divide eta hi poribo hoine, so health services access korat ami dekhiso rural lok hokolok bahut khini pis poi thake. So this exacerbates the health disparities between the urban and rural population and lead to many people being unable to afford or access essential medical services. This is kiman khini concerns ahi porise. Logote neglected preventive and primary care. So a large portion of health care spending in India is directed towards tertiary care, neglecting preventive and primary health care services. So agotiake jodi preventive ba primary health care service thake ba screening korise, right? Jikhini prevent koibo pora jay heblak nothokar karone ki hoise হঠাৎ এটা ডাঙৰ কিবা বেমাৰ আহি গৈছে, ৰাইট? কিন্তু আগতীয়াকৈ আমি যদি প্ৰিভেন্ট কৰিব পৰা গ'ল হেতেন হয়তো সেই ডাঙৰ সাৰ্জাৰীটো নকৰাকেও হৈ গ'ল হেতেন, হয়নে? সো প্ৰিভেন্টিভ আৰু প্ৰাইমেৰী হেল্থ কেয়াৰ সাৰ্ভিস বহুত ল্যাক কৰি আছে, right? So this results in missed opportunities for early detection. আগতীয়াকৈ আমি যদি ডিটেক্ট কৰি লোৱা হতে বহুতখিনি আমাৰ ৰক্ষা হ'লহেতেন. And management of diseases leading to higher treatment cost and poorer health outcomes in the long run, right? So higher disease burden hoi porise. Low public spending on healthcare contributes to a higher burden of preventable diseases such as communicable disease, malnutrition, and maternal and child health issues. Hoine? So amar iman dangor eta demographic dividend ase. So he assets khini ami bhalke jodi channelize koribo paru, teloko jodi husto rupot loi jabo paru, teloke aro bhal productive hoy poribo, right? But instead teoloko jodi bare poti bemar ajare hoi thake, right? Teoloko malnutrition bhuge, child health issues thake. So keneke teoloke no এই demographic dividend to bhal use lobo paribo, right? So bhal productive channelize koibo nora aro in fact etu eta ama burden hoi poribo, dekhise? So it is very important. Logote increase out of pocket expenditure, very important. So bare koeso out of pocket expenditure hoi pore, right? 100 toka joti suppose he bemar to thik korunte lagise tar joti 40 toka ami belekopa dhar koriye anu keneke hobo, hone? So tenokoe hoi ase etia. So the lack of public health infrastructure has led to people use private health services more, and that has increased the financial burden on the citizens, right? Bahut manu ami dekhisu ghor sor biki dibo loga hoi jay, right? Hothat dangor kiba ta bemar ahile tar kane bahut kini huge cost ahibo, te nijor loved ones ok ami teneke dibo paim sab noaru, right? So kisman manuhor usor hikini they are not that aware of insurance as well. So he kheto lastot ghorot thoka assets homo biki holeo teoloke enoka treatment solabo loga hoy, plus out of pocket expenditure to ase, right? So ami dekhisu aro besi poverty le theli niya hoy, right? তাৰপিছত এই ক্ষেত্ৰত গভৰ্ণমেণ্টৰ কি ইনিচিয়েটিভ আছে এখিনিও আমি চাব লাগিব. সো নেশ্যনেল ডিজিটেল হেল্থ মিছন আছে. So it was launched in the year 2020. NDHM aims to create digital health ecosystem, right? Digital health ecosystem থাকিব, ইয়াত health IDs থাকিব. So previously এটা কি হয়, say for example আজি মই এজন ডক্টৰ ওচৰত গৈছো, so তাত ডক্টৰজনক মোৰ কিছুমান বেমাৰ হৈছে, তেওঁ ক'লে যে এইখিনি টেষ্ট কৰিব লাগিব, right? ব্লাড ৰিপৰ্ট ইত্যাদি লাগিব, অলৰাইট? so সেইখিনি মই কৰিলো, তাৰ পাছত 2-3 মাহ পিছত আকৌ মোৰ কিবা এটা বেমাৰ হ'ল, মই বেলেগ এজন ডক্টৰ ওচৰত গলো, সেই বেলেগজন ডক্টৰে কি ক'ব, আকৌ ক'ব যে এইখিনি টেষ্ট লাগিব, right? So যদি আমি কওঁ নাই এইখিনি আমাৰ অলৰেডি সাৰ্টিফিকেটস বা ডকুমেন্টস আছে, এইখিনি টেষ্ট কৰে, নাই এইখিনি নহব নতুনকে লাগিব বুলি কয়। সো এনেকে কি হৈছে আৰু বেছি কষ্ট ইনকার হৈ আছে। বাট আমাৰ যদি ভালকে হেল্থ আইডিজ সমূহ থাকে, সো পাষ্ট কি বেমাৰ হৈছে, তাতনো কি ওলাইছিলে, গোটেইখিনি যদি ৰেকৰ্ডত থাকে, সো সেইখিনি সুবিধা হৈ পৰিব, right? So the establishment of national digital health infrastructure হেতু উদ্দেশ্যে আনা হৈছে, যেটো হেল্থ আইডিজ দিয়া হ'ব। So আয়ুষ্মান ভাৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা, সো ইয়াত কি হয় 2018 চনত আনা হৈছিলে। It is a national health protection scheme that provides financial protection to over 100 million families, dekhise, for secondary and tertiary care hospitalization, very important.
সো এইবিলাক কথা আমি ক'ব পাৰিম লগতে ন্যাশনাল হেলথ পলিসি আনা হৈছিলে 2017 চনত সো the national health policy outlines the government vision to achieve highest possible level of health and well-being for all and emphasizes preventive and promotive healthcare দেখিছে সো ইয়াত preventive যেহেতু আমি কৈছো national health policy of 2017 it emphasizes on preventive and promotive healthcare লগতে health and wellness centers বহুতখিনি খুলিছে government is working towards transforming primary health centers into health and wellness centers to provide comprehensive primary healthcare services including preventive and promotive care আৰু প্ৰধানমন্ত্ৰী স্বাস্থ্য সুৰক্ষা যোজনা আনা হৈছিলে ইয়াৰ মুখ্য aim to আমি যদি চাও to enhance tertiary capacity and strengthen medical education in the country by setting up new aims আমাৰ অসমতো আনা হৈছে right and upgrading existing government medical colleges আৰু এটা আনা হৈছে জন ঔষধি স্কিম চাওক এটা কি হয় কিছুমান মেডিকেল ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভছ সকলৰ কিছুমান চুক্তি থাকে উইথ দ্য ডক্টৰছ ৰাইট সো আপোনাৰ যদি ডক্টৰছ দেখাবলৈ যায় যেহেতু তেওঁলোকৰ অলৰেডি এটা চুক্তি হৈ থাকে উইথ দোজ এমআৰছ সো তেওঁলোকে খুব হাই ভ্যালু মেডিসিনস প্ৰেসক্ৰাইব কৰে ৰাইট সো হে একেখিনি যদি একেখিনি জেনেৰিক বা একেখিনি মলিকিউলছ থাকা যদি বেলেগ কত আপোনাক ট্যাবলেটটো হয়তো 5 रुपीसত পালে হেতেন সিন্স হেখিনি ব্র্যান্ডেড দিয়ে সো এখিনি 500 পৰি যায় সো এখিনি সাধাৰণ জনতাৰ লবলে অসুবিধা হৈ পৰে ৰাইট সো হেখিনি এড্ৰেছ কৰিবলৈ আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে লৈ আনিলে জন ঔষধি স্কিম সো the প্ৰধানমন্ত্ৰী ভাৰতীয় জন ঔষধি পৰিযোজনা aims to provide quality generic medicines দেখিছে at affordable price through the জন ঔষধি কেন্দ্ৰ সো এখিনি গভৰ্ণমেন্ট ইনিশিয়েটিভ লোৱা হৈছে এখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম So, আৰু লগতে যদি আমি চাও অসমেনো কিমান এলট কৰি আছে বা এইখিনি আমি জানাটো ভাল So the graph below compare Assam expenditure in 2023 and 2024 এটো মই PRS পানিছো ঠিক আছে সো এইখিনি ডাটা আপোনালোকে দিব পাৰে ইম্পৰ্টেন্ট হয় right so the average for a sector indicates the average expenditure in the sector by 31 states including Assam as per their budget estimates of 2022-2023 So educational ক্ষেত্ৰত অসমে it allotted 16.8% right of its expenditure on education in the year 2023-2024 এইখিনি কথা আপোনালোকে ক'ব পাৰিব অসমে কিমান এক্সপেন্ড কৰিছে So this is higher than average allocation আমি যদি average চাও বাকি ৰাজ্যসমূহে কিমান লৈছে so তেওঁলোকে around 14.8% spend কৰিছে on education whereas আমি অসমৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাও আমি 16.8% spend কৰিছো so এই ক্ষেত্ৰত এটা পজিটিভ দিশ এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম হেলথৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাও অসমে 5.6% of its total expenditure spend কৰিছে on health right whereas government কৈছে যে around 8% আমি spend কৰিব লাগে right ৰাজ্যসমূহক কৈছিলে so যদি on average আমি চাও বাকি states সমূহে 6.3 পৰ্যন্ত তেওঁলোকে spend কৰিছে right কিন্তু অসমে 5.6 so আমাৰ 8% লগে টাৰ্গেট হ'ব লাগে so এইখিনি মনত থৈ দিব এনেকুৱা ডাটাস বিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে rural development urban development এইখিনি চাই লব but মই যেহেতু হেলথ ক্ষেত্ৰত ক'ব বিচাৰিছিলো এইখিনি জানি থোৱাটো ভাল অলৰাইট ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'জ বোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো এইখিনি আছিল আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই